comme vous le savez, il va vous donner un nouvel clip samedi après-demain à partir de 18 heures. Je demande à tous mes abonnés, franchement, qui aiment la culture guinéenne, qui sait que Abi Fatako a travaillé depuis des années, mais des malfrats mal intentionnés, donc no woodi yimɓe, tawa ɓe wulataa hakke. Ko ɓooyɗaa yangagol, jonnoɗaa ɓe, ɓe sokkoy, ɓe wakkili. Si wonoy haa tawi a waawantaa hoore maa, ɓe ƴetta ma gagnant. Alors aujourd'hui, on a beaucoup de projets à faire. Je compte sur vous pour que cet artiste aussi arrive. Donc, je demande à tout le monde, samedi, 18h30, il va vous livrer un bon clip. Donc, après ce clip, il y aura d'autres clips aussi qui vont sortir. Inch'Allah, ɲande goo kadi, en fillondiroyay. Kala wonɗo ɓaawo men on tigi yara yeeso. Hara musiɓɓe wonɓe e ndaarude, yitere no ɗuuɗi kono yi'ata, nowru nana, kono jama. Haray haalanee dow mo ko baɗɗen ɗi appel vidéoji. He, ah, baba, ha. Ah, gunndo alaa. Piiji ɗin ɗo, piiju paajuure nden. Moko Basi reenaaki. Ɲande goo ko alanaa wonanaa jiiɓata mo. Sabuna, ko nde wootere wirtotoɗaa, ko lutti kon a acca e jamaa on senndita. Haray accanee men. Piiji ɗin, jamaa mo fini haa feeta. Sa fini haa certaines méthodes tun, pinal maa ngal ɓuri hakkille maa ɗen, a taway a feetino. Kono ɓe wi'i, ko honno waani nawnuɓe ɓen? Yo Allah ndikkin ɓe. Kono ko men woni yiide ko, ko men woni haynaade ko. Haray ɗo jiwɓe ɓen e worɓe ɓen. Haray ɗo nde ɗon woola o appel vidéo. Ha! Hunduko wowlataa ko yii fow. Hunduko wowlataa ko nowru nani fow. Haray ɗo saga Allah sago mo. Ni, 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 ni. Ko ni fewndori. Kono si ɓuroyi ɗo ɗo kadi wawoyay non. Haray ko ambala kon haa moƴƴi hewti men ɗum ko golle moƴƴe. Sabuna hakkunde Allah. Accanen men. Alaa ko wowle. Haray wolana ɓen nani. Faabelan. Ye, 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 ye. Allahu akbar. Allah ko moƴƴo. Torki Allah ono wonɓe landarde, yo Allah dandu e wirtere. Wirtere feetine. Haa wangal en na jama on. Hara musiɓɓe, Payku Saare iwrike on, landike siɗon e jam. Mi toro on kadi weltanagol musiddaaji ɗin. Sabu no hannde taw, no weltani jama on buy. Mi yi'i buy no winda ka commentaire ɗo, je remercie Paykun Saare fii Lamine Camara. Et c'est pas moi qui a fait, c'est vous. Na min de, min ko mi simple médiateur. Min ko onon mi weltani. Hombo no mi ɓuri weltanagol taw? Ko ɓe arooɓe yi'a si Paykun Saare holli huunde, walla so fuɗɗike waɗugol huunde, ɓen yimɓe arooɓe atto naatugol partagegol. Min ko ɓen mi ɓuri weltanagol. Ɓen miɗo duwanii ɓe, weltanii ɓe, e commentay ɓe, e likay ɓe. Donc, notre objectif, ka Lamine Camara, ko fii hari heɓugol 3 500 000 francs CFA. E nder ɗum ɗon, ko Allah watta kon, ay min wanaa min, ko onon waawi. Parce que hannde, mi haalanii jamaa on buy, hiɗa waawi lan ndaarude hannde, hara ko mi watta kon welataa ma. Nde ɲande kitaa ka, yaaraa nokku goo. Janngo, janngo mi waɗa ko welata ma ndaara. Kono ko on woni problème jamaa on. Ah, baba, ko ɗum min mi bulokata, parce que sa buloki, ɲande goo a bulokay mo a duwanooka bulokugol. Accu ton on tigi gerda e mum ton haa Allah buloka mo. Donc, mi weltanike kala wonɓe contribude e contribuyooɓe kadi yeeso. Affaire Lamine Camara on, en heɓi objectif meɗen on, fii yoɓangol mo ka hôpital. C'était l'objectif. Donc, kala waɗɗo, wakkiliiɗo waɗi, annuyi, noddi lan, heɓi hoolaare, mi weltanike ma. Ko mi hollirta ɗum ɗoo, ko fii yon anndu, ko nelnon ɗon mi kon, min on mi waɗi ko mi duwa waɗde kon. Ko lutti kon hiɗen jonni Allah. Donc, vous allez voir ici. Camara ino ɗon ɓe nanti opération. Donc voilà. Kadi, ka wawno yawgol mi yoɓoya mbuɗɗi, mi adda mi jonna mo resi. Kono fii o heɓo espoir on, o annda wuy. Ko arunoo kon o wulli ka yeeso ambassade, o yahi o torii Dumbuya. Dumbuya salii mo waɗangol. O ari ka meɗen tanƴinaare fii mooɗon. Alla waɗi heɓuɗen ko faalaɗen kon. Voilà. Amin Camara ino ɗon bo ɓe nan fii opération. Allah jaaraama, ɓe jaaraama. Kamɓe ballal Allah. Kamɓe ballal Allah. Ko jelu won ɗon? 3 millions 500 cash won. Ah, ay kaka banque mi yaltini ɗi ka? Ah? Ay ɗon na birde birde ka? Na birde birde de. Ah, mi anndike, mi anndike. A jooni ma en ka hôpital yo ɓe na? Ah, problème. Inchallah. Merci beaucoup. A weltike? Weltike moƴƴa non. Madame, on no Maire Bari Belgium, noddon mi nani. Waɗi ko mi laɓanta on. Ok. Yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri e moƴƴude. Yo Allah yoɓ ɓe njoɓdi aljanna. Min tun en personne, mi heɓantaano ɗum ɗo hoore am. Kono ɓaari ko Allah yurmaa ɓe, ɓe yurmaa lan. Allah jaaraama. Albarka. Allah ittan ɓe hannde kala ko ɓe mari. Allah sellin ɓe, sellina kala julɗo moƴƴo. Jabinta Ba. Welti ko moƴƴa non. Ok. Lamin Camara, ko mi jogisiɗaa ɗo? Awa yilti resi on ɓe yiyate lan. Ha? Resi on ni. 3 millions 500 mille ka? 3 millions 500 mille. Yoɓaama ka? Ballal Allah jaaraama. Lamin Camara. Onon e ɓeyngu mon ko weldi ko. Awa, kono no yiruɗaa programme ji ɗi noon yaade. Ɗon a yitto kon seeɗa. Programme ji on marsi. Awa, madame, kono no yiruɗaa? Ah, programme en ɗum ɗo marsi. Awa. Awa, merci. Awa. 3 millions 500 mille. Ah, ok. C'est bon. Waɗirten ɗum ɗo ko fii ñande goo. Donc, on no marɗen waɗugol ɗum hannde? Yoɓugol. Yoɓugol coggu opération. A welti. Kaydiiji maa ɗin non ne? Ah, kaydiiji on, pipi on. Ah, ko non woni. Lamin Camara au bureau. C'est Lamin Camara. Ɓe ngari fii yoɓugol mbuɗɗin ka hôpital, fii opération ma. Wallahi. Hannde kon no wayi? Ah, hannde alhamdulillah. Hay fii moƴƴa non. D'accord. Ah. Onon le madame, honno wayi? Ah, hannde alhamdulillah. Ah. O debbo ko debbo moƴƴo ni. Mamadou Lamine Camara. Eɗen ka hôpital. Ɗo kon no innete? Hôpital Fann. Hôpital Fann. Ah. Hannde ko sabu on ɗum yiɗen ɗo? Hannde ko fii paiement on non. A weltike? Moƴƴa non. Ah. Weltike moƴƴa non. Kono seydi ñande fottunoɗen ka ambassade ka. Moƴƴa non, monsieur. Da non a taakino hôpital nan? Da non hôpital no njanɗi nan? Hari mi anndaa ka. Kono alaa ɗo ɓe waɗata opération on ka? Ah, ko nder ɗo? Ah, d'accord. Ok. Voilà. Donc, ko fii ittuɓe ɓe mbuuɗi, fii yo rasiro, haray en waɗi droit men on. Jooni non ka hôpital ɗo, fii waɗugol opération, yimɓe buy hino yeeso makko. E ɗon anndi Afrik ɗo, nokkeeli ɗin fow ko sabu. Kala kadi marɗo sabu ka hôpital Fann, wawɗo wallitagol fii no accélérira, fii no opération on yaawira, haray lan tori on tigi contactugol lan, fii en waawu hollugol wallitagol mo hara o neeɓaali ton, haa tawata ɓe o tawi yeeso ɓen fow, ko maa ɓen ɗon opéré. Donc, ɗon anndi ko ɗiɗo walla tato ɓe opérata ñallal, jooni non yimɓe buy no ton, wonɓe habbiiɓe ɗum ɗo. Donc, en waɗi procédure ji ɗin, en yoɓi mbuuɗi ɗin, jooni himo en attente, himo habbi. Donc, hara ɗen tori ballal, yo jama marɓe ɓen relation fof e on hôpital ɗon wallitagol fii no yaawira. Hari problème on ko fii yo waɗu opération on, e o heɓa mbuɗɗin. Jooni non ɗo Allah waɗi moƴƴi. Donc, je vous demande massivement wakkilagol kadi wona très fort. Chers Guinéens, chers compatriotes, hannde e nder saare Conakry nden, entre 17 heures, 18 heures, ɓe on ɓe lan noddude fii ballal. Wanaa min de jogiti. No gasa ñande goo ɗo e 2025, 2024, waawen heɓugol ONG tawoowo kala arɗo ka meɗen, hiɗen waawi mo wallitagol. Ɗum ɗon kadi en planifié, parce que ɗon anndi, e hannde, y a beaucoup de projets d'abord que je vais dire ici. Ko tawata hannde enen fulɓe ɓen, ɓe woni victime ka leydi men. Kono woni o victime, sukaaɓe buy no fella e hoore o gere men. Sukaaɓe bus. Hannde sukaaɓe buy waraama, hannde kadi buy no jooɗii ton, ɓiɓɓe mum waraama, wano ɓe waraaɓe ɗo, o waraaɗo ɗo hanki Walindra. O yi'i neene makko ko kanko tun mari. On yi'i ɗum ɗon ka na min haali. On yi'i on debbo ɗon. Hannde ɓe alaa mo ɓe sutoo. Hari ko ɓiɗɗo maɓɓe ɗo gollata taxi moto, walla yaaka kamiyonje, yango to ñallal ngal fop, adda wallina dépense ka suudu, neene makko e baabe makko heɓa ko feƴƴinira. Mamadi Doumbouya wari ɓiɗɗo maɓɓe on. Hannde non, ko enen woni ɓiɗɗo maɓɓe on jooni, parce que ko enen ɗo tun waawata innugol, ah, ñande goo si leydi ndin change, ɗo yo développe, ko maa waɗen contribution fii ngol leñol men. Tawata ɓen ɓe Alpha Condé felluno, haani no waali, tawata ɓe ɓe oɗo kadi wari, e o tawata kadi ɓe blessé, parce que ɗon anndi des manifestations FNDC on, il y a beaucoup de blessés qui sont couchés à l'hôpital, ko tawata ɓen ɗon, hay gooto alaa ballo, hay gooto, personne. Sinaa enen wonɓe ɗo ɓen. Kono ñande goo no gasa, Allah walla en, heɓen ONG njanɗuɗo, mo tawata ko structuraaɗo très fort, ko tawata kala on neɗɗo tawanooɗo e o gere ɗo, wonɗo victime mo Allah hisini, mo koyngal mum heli, mo junngo mum heli, barminanooɗo, mo Allah waɗi handicapé e nder mum, haray no woodi ka ɓe ara par lewru, waawen ɓe wallitagol, hara wanaa fii État, hara ko fii meɗen. Mais ɗum ɗon fow, a waawataa wiide yo goɗɗo waɗu, a alanaa hoore ma, parce que ɗon anndi hannde, e ka meɗen ɗo, attinooɓe ɓen bonnanii sakkitiiɓe ɓen. Honno woni ɗum? Hoolanooɓe buy waɗi haa hutaare naati. Hannde a ƴettugol mbuuɗi jonna goɗɗo, hoolaare alaa. Parce que jamaa on wonaa transparent. Hannde si a ƴetti ɗo 10 000 dollars a jonni goɗɗo, o yejjitiino an, ko Allah jonni on ɗon ɗin ɗon. Ƴetta ɗin kooka, bonnana woɓɓe goo wonɓe ɓaawo. Hannde buy lanndoto ɗo ballal yimɓe ɓen jonnataa mbuuɗi hay si ɓe mari, parce que ɓe anndi ça ne marche pas no ɓe faalirte non. Donc piiji ɗin fow ko maa wona transparent. Ɓen ɗon kadi no ɗon. Hiɗen anndi fii maɓɓe, en yejjitaa ɓe. Hiɗen anndi hannde buy no ka prison, wano Foniké Menguè, ɗon anndi ɓeyngu makko ko ɗee balɗe ɗoo jibini. On yine, ko gere men o woni, e ko tawata jamaa on waawataa wallugol goɗɗo haalanna, kono a hollay on tigi solidarité. Kadi ñande wo ñande a waawataa argol na yimɓe ɓe yo ɓe ittu mbuuɗi, yo ɓe jonne, tan, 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 ça ne marchera pas comme ça. Donc, piiji ɗin fow ko planifiugol. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, hannde ka leydi men, ko tampuɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude. Ko ɗum waɗi jamaa on ɓerɗe ɗen no sofi, hino wuli. Jamaa on ɓernde maɓɓe nden no wuli moƴƴa, e no sofi haa, parce que si neɗɗo tampi, o ɗuuɗataa miijagol ko moƴƴi. Donc, ko ɗum waɗata, e hay ɓe yennayɓe lan, miɗo anndi ça vient pas d'eux. Ko tampere maɓɓe nden waɗi haa sikki ko min addani ɓe tampere. Jooni non ɓe ndara ɓe tawa e nder vision maɓɓe on ko si ɓe yennii lan, ɓernde maɓɓe nden waaloo. Ko ɗum hatta tewtoɗaa on feetuɗo wondaaɗo. Donc, ko ɗum waɗi si min no woodi feetuɓe wondaaɓe. Anndi enen, buy no gaa, sago maɓɓe naa fuy yo waɗe, kono naa yaa heɓu fuy kadi. Donc, c'est ça leur vision. Ɓen ɗon, sa tewtike ɓe, A yaarataa yeeso, a yaarataa ɓaawo. Ko non tun wonirta. A waawa maɓɓe quoi. Donc ko ɓe ko nanirtaa ɓe. Ah, menen ko men ronki kon ko an gaynata. Kala ka yawɗaa nanɗaa kan haala, ko non wonirta. Donc c'est pour cela, moi, mon idée, mon stratégie, j'avance comme je peux. Musiɓɓe an, wonɓe lan ndaarude on saa'i ɗoo Telen Conakry, mi salmina on, mi lanndo si ɗon e jam. Entre 17 heures, 18 heures. Haray pick-up je soori, tawayɗe iwri e base ji. Mais ko piiji ɗiɗi. Ko tawata ko fokkintinni ɓen ɗon kon, ko tawata ɓe rewi kadi e nokkeeli ɗiɗi, hiɗa waawi kadi noddugol lanndo. Mi précisay ɗoo kadi ka tawata wonɓe ɗin zone ji ɗon no anndi fii maɓɓe. Ɓe rewi ɗon. Ko honɗun rewni ɓe ɗon? Destination maɓɓe on non ko Kaloum. Ɗen pick-up je ɗon. Jooni non entre 18 heures, 17, entre 17 heures, 18 heures à 19 heures, pick-up je ɗen woni ko recruta, wanaa pick-up je Samakala kadi. Wanaa pick-up je Samakala, e pick-up je no iwri telen ka banlieue, goɗɗe ɗen ko autoroute rewi, goɗɗe ɗen ka route Prince, ka route de Prince rewi. Kono no woni objectif ɓee ɗoo on, mi haalana on tawo, saare Conakry nden nde laaɓaa. C'est clair, saare Conakry nden ka wonɗen ɗoo, nde laaɓaa, il y a des règlements de compte. Il y a d'offensif et entre les militaires, il y a incompréhension. Ɗee pick-up je, wanaa pick-up je kadi winndiiɗe bata. C'est de nouvelles pick-up qui sont sorties. Mais no gasa ɗoo e janngo, waawa ka humpito ɗon goɗɗum goo. Min ni ko kara han 19 novembre tawrata Mamadi Doumbouya ka laamu la Guinée. Kara han, parce que hannde ko satti kon fuɗɗike. Hannde e nder Conakry, en rewi rewete ɗen fop, haa Guinéenɓe ɓen fop anndi Alpha Condé ko Mamadi Doumbouya. En anndi kadi Guinéenɓe ɓe rasirike hannde kadi. C'est ça d'abord qui était un problème. Ko rasirugol hari taw Guinéenɓe ɓen, dans les termes, anndingol ɓen Guinéenɓe Mamadi Doumbouya ko mission Alpha Condé woni ko jokki ka leydi meɗen. C'était la mission d'abord, parce que hari faamingol ɗum yimɓe Guinée ɓen ko problème. Fii on ɗum non, Mamadi Doumbouya le 5 septembre, o arno, o ardi e hunduko heewu ko tew penaale. O ardi e hunduko woogaa ko haa wojji cos, tawata penaale ɗen alaa frein. Awa e nder lebbi 10 ɗin, ndaarɗen tawɗen e nder 8 mois on tawo, lebbi 8 ɗin, yimɓe ɓen fuɗɗi heɓugol difficulté e nder muuɗum. O noddi siga men fow, o joɗɗini. O wi'i, "Artee ka men wonden." Kono ko Alla watta kon, si ɗa mari barki mawɓe maa ɓen, si ɗa woni neɗɗo tawɗo ko conscience wonɗaa yaarude, wanaa miile e faale wattirɗaa yeeso, Alla soovete piiji buy. Parce que min, ko Alla soovimmi e fee Mamadi Doumbouya. Na expérience goɗɗo, wanaa conseil goɗɗo. Ko woni, ka Mamadi Doumbouya yiilan, ka hakkille makko, o sikki ko mi paykun. O sikki mo, min ko biyenji mi faala walla goɗɗum goo. Min ko neɗɗo mari wo, ko hoolori wo. Min lan anndi Alla ko gooto. Mi wondi e marɓe jawle, lan anndi marɓe mbuuɗi. Ko woni min mi alaa, kono miɗo anndi piiji buy. E nder ɗum ɗoo, e nder 8 mois on, Mamadi Doumbouya a tenté d'arracher beaucoup de personnes. Hannde woɓɓe no la Guinée, ils sont mis en dette. Ko tawata ɓe sustande kadi hay wowlugol ko ɓe faalaa kon. Parce que ɓe yayno ka Mamadi Doumbouya, ɓe moomike ɗon haa ɓe ñaami ko ɓe tuutata. Ɓe buujataa, ils peuvent rien dire. Hannde, woni commerçant ɓe goo, woni opérateur économique, woni woɓɓe goo e parti ji politique, ɓe waawataa opposade parce que Mamadi Doumbouya hendike portefeuille maɓɓe on. Dans ce sens, hannde ko ɓurnoo kon sattude ko anndingol Guinéenɓe ɓen, Mamadi Doumbouya wanaa neɗɗo mo ɗaɓɓunoɗen on. Donc, laaɓanii non hannde leñol angol, Mamadi Doumbouya wonataa giɗo men, wanaa o giɗo men, o dandataa en, o dandantaa en. Donc, hari non fii en hono ɗum hino satti. Parce que ko wiɗaa neɗɗo no boni wo, sa yi'aali jikku bongu ko waɗi kon, a waawataa faamude mo. Ko ɓooynoo men wowli, men inni Mamadi Doumbouya mo men kellanoo le 5 septembre, ko neɗɗo fenaandeejo, jamaa on faamataano men. Kono hannde, hakkeeji ɗin fuɗɗike yaltude e programmeji makko ɗin. Sabu on ɗum hannde ka tawata o waray jamaa on fop. Rewa Soso, rewa Maninka, rewa Forestier. Kono huunde fow nde alaa sabu anndantaako. Mamadi Doumbouya omo yi'oto ko kuuɗe Alpha Condé e Sékou Touré woni ko o jogitii. Sabu na kanko si wonii gollaaka ko kala ŋeƴƴuɗo ko yo ware, naa yo soke. Donc dans ce sens, hannde laaɓanii fulɓe ɓen, ko ɗaɓɓayno ɗen kon e ko dandata en kon, wanaa on woni Mamadi Doumbouya. Hannde Mamadi Doumbouya entre makko e fulɓe ɓen woni ñaari e ndowru. Ɗum ko non waawata wonirde. Haray wa'i wa ñemetewal a ñeñe seri. Donc, no wa'i wa sulmeeru e seekusu. Donc, ka tappi o ko yo luppo ɗon. Musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, hannde en alaa giɗo ka nder armée la Guinée. En alaa kadi sabu waawoowo en sortugol. Haray non, ko honno ittirnoɗen Alpha Condé? Jamaa on sikkuno ko samakala. Mamadi Doumbouya taw Alpha Condé ko maayuɗo. Pak! O taw en déstabilisi Mamadi, taw en déstabilisi Alpha Condé. E nder ko mi watta kon, hay wondunooɓe Alpha Condé reconnaissi miɗo dérangunooɓe. Si mi wi'i on ko woni kon feƴƴude ka nder palais, kamɓe wonɓe ɓen ka nder palais, ɓe anndi ko ko woni nder ton mi woni wowlude. Mi hottotaako, mi wowlataa haala woowo. Min kala ko mi haali kon, a taway ko ko mi ɗaɓɓi haa mi tawi ko clair et net. Hannde, Mamadi Doumbouya, mi weltanoo tawo FNDC on, ko tawata ɓe suusini anndingol leñi ɗin fof la Guinée, la Guinée. Mamadi Doumbouya si ko assassinjo, ko neɗɗo hulɓiniiɗo. E nder ɗum ɗoo, hannde mi toroto mo kala, woni pullo, woni ɗaɓɓoowo fii la Guinée, faalaaɗo changement la Guinée. Ko atti kon taw fow, a ɗaɓɓi woo ka wonkii maa daɗi. Ko mi toroto, addoowo otowal, addoowo kala ko wi'etee kon golle e nder leydi la Guinée ndin, si tawii ɗa faalaa dandude hoore maa, wata addu e nder la Guinée. Hannde la waawi rasirude e nder lebbi tati, haray en jiiɓitii Mamadi Doumbouya, jiiɓitande tawnde hay nde Alpha Condé waawataa happande. Ko mi torto fulɓe ɓen, ta neɗɗo hay gooto wonu désespéré ka hoore makko. Sabuna ko ɓooyi gerude, ko ɓooyi tappude, ko enen fulɓe ɓen laamotoo la Guinée. Mi anndaa si ɗum no laaɓani on. Mi faala yo waɗ ɗum ka hoore mon. Kala ko ŋaɗi, kala ko satti, kala ko ɓitti, kala ngal ɓe rewri, hay si tawii ɓe wallinii en, ɓe hirsii, ñande kala ñande, Mamadi Doumbouya ofansi ndaarugol si o waɗay, o taway ko nden ñande Alla ɓurti mo nattirgol ɓaawo ɓaawo. Kala ñande Mamadi Doumbouya yalti, sikki ko pullo Fuuta woni dégradugol, walla ko pullo Fuuta o faalaa hersinde, mi anndintinnay on onon Gineeɓe ɓen, ko ñande kala o waɗi ɗum, ko nden ñande kadi o ɓurtata yaarugol ɓaawo ɓaawo. Jaasina mo, ɓura mo kadi fanɗinde e nder programme o. Hannde, enen ɗoo fow hiɗen ndaarindirde ɗoo, kono alaa hooliiɗo hannde kadi Mamadi Doumbouya. Hay gooto e men. Hannde kadi alaa ko Mamadi Doumbouya wowlata, tawa hiɗen hooli. En torino Alla, ko Alla walli en tawi Alpha Condé o mo yi'unoɗen, wanaa duuɓi Mamadi Doumbouya o laamori. Kono o addii ɓuri makko hulɓinaade. Neɗɗo tawoowo waray goɗɗo, o nodda conseil des ministres. Neɗɗo tawɗo no autorise fewndo ɗoo nii, police e gendarme, yo yaltu jatta yimɓe ka otooje maɓɓe, yaade pré. Kono en wakkiloto ko tawata ko ma wakkiloɗen. Si en wakkilaaki, en daɗataa. Hannde kadi kala sikkuɗo hino daɗi, anndu hiɗa wulni. Jooni non, FNDC on, ɓe wakkili, buy naati ka kaso. Hiɗen waawi wonugol ka yaasi, waɗen gere men on. Hiɗen waawi wonde e nder la Guinée, waɗen gere men on. Kono gere on woni gere stratégie. Ko wi'etee kon diaspora. Ko wiyetee kon diaspora, hino contribuer e développement CNRD on. Ko ati taw, Mamadi Doumbouya, le 5 septembre, o wi'ino himo nodditi diaspora on fow naatugol ka leydi la Guinée, parce que ko ɓen diaspora ɓe addata piiji e nder la Guinée, ko ko yalti ka port wo, ɓe waawata yoɓugol ko woni kon ɓaawo maɓɓe. Ko ɗum waɗi hannde nodduɗen l'appel l'union des diaspora, yo ɓe accu importugol goɗɗum e nder la Guinée. Nodditen ɗo non ɓe musiɓɓe men commerçant ɓe, tawɓe si ɓe ɗaɓɓi duuɓi 3, maninka on lanca e lebbi 3. C'est clair. Hannde a yangoto duuɓi duuɓi, darna suudu, ɓe ara ɓe waɗa bulldozer ɓe liɓa. No satti. E ɗum ɗon acci wo ñande pullo laami ka leydi men. E hiɗen anndi fewndo ɗo, hiɓe haɓɓiti. Hay si tawi ɓe luttay walla ɓe waree, ko kamɓe laamotoo. Enen kadi non, ko en jogo ɓe laamotaako en. Min tun, an tun, en waawi déstabilisugol la Guinée. En tant que ko kamɓe laami. Awa hannde alaa pullo hulɗo reedu. Y en a pas. Kono ko pullo mankirɗo feere, fii no ittira mo ni. Woni debbo, woni gorko. Hannde konnguɗi fulɓe ɓen fow ko gootum. Kala on pullo, hannde ko money gooto woni dogude e ɓernde makko nden. Donc mi toroto fulɓe ɓen, ko wakkilagol contre oɗo. Oɗo non himo décidi, o wara en. Himo décidi ɗum. Kono est-ce que Allah jaɓay si en wakkilike? Parce que ɓe wi kala wakkiliiɗo, Allah wallay mo ñande goo. L'exemple hino ɗo e Mamadou Lamine Camara. Donc, ce que je vais vous dire, chers compatriotes, Mamadi Doumbouya ko très difficile ka sikkugol makko, o waawayno elmingol Cellou Dalein hanki. Ka sikkugol makko, o elmini ko wiyetee kon FNDC. Anndi ka aduna men, hino satti haa ko tawata hannde, ka memminaawo ɓe wara e pullo. Ka memminaawo. Ɗum wonaa sabu Cellou Dalein. Ɗum ko depuis Sékou Touré, yo on anndu tu baabiraaɓe men dogunooɓe ɓen tan Sékou Touré, ko ɗum ɗo dogini ɓe. Ko ɗum yotton hannde fulɓe Sierra Leone, yiyon fulɓe Guinée Bissau, yiyon fulɓe Guinée à Dakar. Ko ko wonɗen heɓude ko hannde, ko ɗum ɓen baabiraaɓe men doginnoo ɓeynguure mun tan Sékou Touré. C'est même chose. Ko ɗum woni, ko maa lite, si en litaali contre ɗum ɗo, aray kadi e ɓiɓɓe ma, tawata ko non fewndori. On anndi ko doginno kon e Diallo 3 en, ko nannditata e ɗum. Hannde ko ɗum dogini Aliou Ba en, dogini Bantama Sow en. On anndi ko doginnoo kon mawɓe men ɓen tan Sékou Touré, ay ɓe dartanooki. Hannde ko ɗum woni en faalaa en doginde. Hannde a nana eɓe mantora, ah, iɓe exil. Parce que mawɓe men ɓaawooɓe ɓen ɓe wonno exil. Ɓe naɓuno ɓe exil par la force, par la violation. Ko ɗum waɗi si wi'a Kambuwaru arno e saa'i, ɓe wengiya yimɓe men ɓen. No woodi baabiraaɓe men waɗaaɓe ɓoggol junnita wara. No woodi baabiraaɓe men ka histoire la Guinée, jasaaɓe, jasa gaawol haa gayna, ombita no wuuri. Ko yiɗon kon nge nagge no waɗa ɗo, nge nagge sunnange ɗo, fulɓe Fuuta ɓe waɗaama ɗum. Kono ay ɓe dartanooki on saa'i ɗon. Hannde ko ɗum enen kadi fewndi. Enen kadi si en dartaaki, aroya jooni kadi e ɓiɓɓe men. Jooni non, pourquoi pas se préparer à l'affrontement? Parce que ɓee ɗoo laaɓanii en, en seedirtaa fii Alla. Kamɓe à chaque fois, ko maa ɓe wara en, ɓe piya en, ɓe hersina en, ɓe letta en. Hannde si mi nanii Guinéen ɓe ɓen no inna ko politicien ɓe ɓen woni faible, ko fenaande. Politicien jo wonata courageux, wona honnête, wona homme qu'il faut ɓuri Cellou Dalein. Cellou Dalein alaa ko geraali, sinaa hannde yo waɗu ko woni ɗoo kon. Parce que no laaɓani lan, si tawno haani Cellou Dalein hino la Guinée, on anndi aray no ɓe warii mo. Si tawno nii nii nii, Cellou Dalein ka République de Guinée woni, haray no nii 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 ɓe wariino mo. Mi anndaa si ɗum no enani on. Maa ɗum haray ɓe wariino fulɓe Fuuta ɓen haa ay ñande wo ñande argol wara tato nayo, ɗum no waani ɓe wa fus. Ɗum laaɓanii en. Si tawno Cellou Dalein no nder ton, haray no ɓe wariino mo. Parce que hannde ko Ousmane Gawal en woni endukude Fulɓe wareteeɓe ɓen. Himo tawa hannde ko Bassirou Diallo, yettaaɗo Diallo, en anndaa ko yettaaɓe Diallo, Diallo woni ɗo wonɓe ndaarde. Tawata hannde Pullo ƴiiƴam mum hibbete leydi. Tawa ka Pullo, ɓii Pullo, wiya, ko ɗum min ni on ko hoore sagariwal o jogiti. Wo ko kanko laami ka sécurité. Neɗɗo ma ware, tawata wiyata awa hannde mi démissioni. Hannde o Premier ministre, Mohamed Beavogui, o yewtuno yewtere privé, o wi'i ñande kala o anndi ɓee ɗoo ko mone leñol Pullo woni, o démissionnay. Yeah, il avait dit ça. Il avait dit, ñande kala ñande mi anndi ɓee ɗoo cible maɓɓe on ko leñol, wanna fii transition, mi accitay laamu ngu. Kanko Beavogui, ko alhaali woni ko o accitiri laamu ngun. Hannde fii makko alaa ka woleede Lagine. Hannde o yahii Italie, o jooɗorii non. Hannde Guinéen ɓe ɓen yejjitii fii makko. Hannde Guinéen ɓe ɓen yejjitii tout simplement. Il était le premier ministre de la transition. Hannde o alaa wowlude, o alaa waɗugol article, himo deƴƴi. Sabuna o anndi ɓee ɗoo e alaa. He non. S'il vous plaît, sa noddi la mi coupe, ta insiste. On faami? O anndi hannde, kanko Beavogui, ko wari kon kaawu makko, waray ɓen Guinéen ɓe. Hannde o anndi ɓee ɗoo ko règlement de compte jogitii. Wanaa fii développugol la Guinée walla golla. Kanko Beavogui o anndi ɗum. Je me demande de partager cette vidéo au maximum possible. Kono tawi alhaali no sortora e ɓee ɗoo, parce que anndi, c'est des jeunes excités qui s'appellent les CNRD, comme Mori Condé, comme Amara Kamara. C'est-à-dire, c'est des hommes excités qui se préparent pour se venger contre une ethnie. Donc, c'est pour vous dire, hannde kala on Pullo tawɗo âme et conscience. Mi haalani on, aujourd'hui, il y a beaucoup de personnes qui se battaient pour de la popularité. Il y a beaucoup de personnes qu'on a trouvées qui se passaient populaires. Et on a montré dans notre stratégie machiavélique ne marchera pas sur les réseaux sociaux. Beaucoup de personnes ont tenté de nous renverser. Impossible. Parce que ɓe anndi e Beavogui, ɓe waawataa mo utilisude. On a tenté de lui humilier. Il a mis une lettre de démission. On avait mis alerte. Yimɓe ɓen inni ko fenaande. Donc, on avait beaucoup de preuves. On a tourné la page. Mais o tawi fii yaltugol la Guinée, ko maa o waɗa o stratégie makko ɗoo fii o yaltu la Guinée. Hannde laaɓanii Guinéen ɓe ɓen, il y avait un malentendu entre Beavogui et Mamadi Doumbouya et Amara Kamara. Maintenant, je vais vous parler une petite histoire qui était passée à l'intérieur du palais entre Amara et on no wiyetee Bala Samoura et Premier ministre on, et comment on appelle? Et je vais l'inviter, je vais l'inviter, il va intervenir ici, vous allez entendre. Je vous dis, même si c'est pas dans la semaine, mais les jours à venir, on va rejoindre le Premier ministre en ligne. Il va vous parler. Onon tigi non, oui. Vous allez vous étonner. Donc, dans ce sens, le Premier ministre, l'ancien Premier ministre, comme on dit, hari malentendu njano hino entre makko kanko e Amara Kamara e Bala Samoura. Hakkunde an e Allah, billahi wallahi tallahi. Bala Samoura a dit dans la salon de VIP, si Amara Kamara haalitii ɗon haala woota, tant que Beavogui wi démissionnay, o yaltini flingue on, o inni o fellay Amara Kamara. Amara Kamara a rigolé. Mais, il y a des Maninké, il y a des pires Maninké encore. Dans stratégie, ɓe gerdi haa ɓe waɗi calme depuis ce jour. Ñande ñooge on wiyanoo yo nokke. Premier ministre on jaabi, min mi ñokkataa ñooge, wanaa golle an. Ɗun ɗon wanaa rôle gouvernement. Nden ñande kadi wonno pire. Ɗon anndi ko alkamisa ɗun waɗi. E alkamisa jemma, Premier ministre on yalti. Parce que hari ɓe windi dossier ji ɗi ɓe faalaa mo tooñirde ko yaata 19 milliards ko département premier ministre. Bien entendu, Alla waɗi o waawi yaltugol o yaha. Awa hannde, hiɗen observude kala on pullo wonɗo golludude e Mamadi Doumbouya fewndo ɗo. Mi holla on ɗo pullo gooto tawnooɗo kadi justice la Guinée on no duwa mo nanngude. O pullo kala ka o yahi, ko ɗum min ni o Mamadi Doumbouya, c'est fini pour lui. Kala mo mi wi'i on la Guinée o gayniri, on tigi si no faalaa juuliray annde o gayniri. Ɓenna mo Ceerno Mamadou Ba, on anndi jama. O neɗɗo ɗo, o neɗɗo wi'eteeɗo Ceerno Mamadou Ba, ko neɗɗo hulɓiniiɗo. Tawɗo ko dangereux. O, ndaare mo moƴƴa. Ndaare mo moƴƴa. Ñande o noma, min ɗum on puloy naafigiyoy koy, o ko mo dingiraami. Ko naafigiijo tawnooɗo kadi, tan Dadis Camara, ko oo ɗoo Dadis ƴettunoo waɗi conseiller personnel. On saa'i ɓee ɗoo waɗi manigance maɓɓe on, bien entendu. Accee la noddugol, s'il vous plaît. Ay, na hiɗon waawi interrompude ko mi watta ko. O neɗɗo ɗoo, o, ndaare mo moƴƴa. Ndaare mo moƴƴa. Ko neɗɗo huɗaaɗo, tawɗo. Kadi mi haalana on, ko ko o noma. Ko ko o noma ka présidence, ko on saa'i ɗon, o yamiri, o yahi, o naati e nowru Mamadi Doumbouya. O inni yo Mamadi Doumbouya liɓu suudu Cellou Dalein ndun. Cellou Dalein no waɗi ton talki, Cellou Dalein no iri ton misère. Si Cellou Dalein yaltinaama ɗon, haray lanni. Ko on jour mi wi'i, awa si Cellou Dalein yaltinaama e nder ndun suudu, ko ka nder palais o naatoyta, si tawi la Guinée ɓuttay. Kono miɗo wowla piiji hara ko parabole, na onon mi wonɗi haalande. Ko ɓen fulɓe sikkuɓe, ɓe mi anndi, tawata alaa ko ɓe ɓakkisinaa fenaande hakkunde e Allah. Min tun e maɓɓe, min lannay ɓe. Kono oo ɗoo hannde, himo tawa e ko holli fulɓe Fuuta ɓen ko fus e nder la Guinée. Mettez le cœur et partagez cette vidéo. Tan Dadis Camara o no tawa e ko puusi Dadis, haa Dadis wi'i, mi présentoto ka élection présidentielle. Fewndo ɗoo nii mo naati e noppi Mamadi Doumbouya, parce que, mi haalana on, hier Mamadi Doumbouya était rassuré que ay tun o inauguré hôpital on, donc o heɓay des belles images dans la capitale qui vont passer dans les médias internationaux. O yalti o tawi wanaa ɗum woni réalité on. Regardez son première position à Donka. Ay o tippi koyngal ngal, il y avait deux gardes, huit offensifs, tawɓe kamɓe tigi ɓe nganndi ko ɓe offensani. Parce que Mamadi Doumbouya taw ɓe wi'i mo wo ko fii ndiyan dansaaji ko ɗum ari yimɓe ɓen nooto Donka. O tawi wanaa no, o inni jooni a yalti ɗo, ma en akka bele en arden route de prince on laaɓa e jooni. Ɓe tawi na ɗum woni réalité o. Et on anndi, il y avait beaucoup de jeunes qui ont allé chez Bala Samoura pour prendre de l'argent, qui étaient dans son bureau, Thierno Mamadou Ba, qui sont pris de l'argent. O yaltini mbuuɗi, tawɗi ko Doumbouya jonni mo, o rasiri Doumbouya, awa no woodi sukayɓe yaltayɓe kellana ma. E wanaa goonga. Amara Camara, je t'avais mis alerte un jour. Ɓe numa, on waawataa jonnude Guinéen ɓe ɓe mbuuɗi, parce que on alaa. Mo inni ma mbuuɗi no la Guinée, ndaaru ko ɓe golli kon walla ko ɓe woni kon gollude. Laaɓante. Donc, quand on te dit il y a l'argent en Guinée, je te rappelle, c'est faux. C'est faux. Donc, oɗo neɗɗo, Guinée ɓe ɓe yo ardin hakkille makko. O Ceerno Mammadu mo Dingirawi. Tan Dadis Camara ko kanko waɗi sabu haa fulɓe ɓen wara. O non ko maninka o ɓurata wowlude ka nder palais, o jaɓata wowlugol hay pulaar. Donc c'est pour vous rappeler, ce gars, c'est un clochard, un salopard. Donc fewndo ɗo ni, ko kamɓe woni naatude ka noppi Mamadi Doumbouya, hara ɓe dorogi mo haa haray mo jini. Ɓe namono, tu as fini avec Cellou Dalein, Cellou Dalein il est en exil. Alors, ɓe fenanima Mamadi. Cellou Dalein ka woni wo o soofinte. Laaɓanaama non. Laaɓante non poy. O non, o ko gaño ma ɓaleejo. Ndaaru moƴƴa yo. Ko wonata sabu Mamadi Doumbouya ñande soofinteɗaa, hara himo siññino. Ko ɓe ɓe innata polyvalent. C'est-à-dire, on les appelle les caméléons qui changent de couleur à tous les temps. Ils sont pour personne. Mais tu commences de savoir le vrai visage. Alpha Condé dira tout son mandat, cet imbécile n'a pas gagné de l'occasion. Donc, Mamadi, c'est pour te rappeler, ces Peuls, ces Peuls, genre de ces Peuls, vont cracher ton tombe, t'es encerclé encore. No arde. Haray oɗo, yo jama on wattu yila e makko. Piiji buy yaltoya yeeso kadi, tawan himo yeeso e ɓaawo. Mi haala ngon tun, fii on anndu, fulɓe naafiqiiɓe kadi ɓurɓe oɗo no ka nder palais ton. No woodi ɗo pullo, soodanɗo Mamadi Doumbouya montre, 25 000 euros. Montre mo Mamadi Doumbouya watti on ni ka junngo makko, ko pullo soodi mo. Ko pullo soodi mo. 25 000 euros. Fulɓe naafiqiiɓe. Yahugol ɗon fempoyigol. Mon excellent, mon excellent. Montre mo Mamadi Doumbouya watti on ka junngo makko nini ni. Ko pullo Fuuta soodi mo. Tawata mo anndi lan, anndi ko kanko soodi mo valeur de 25 000 euros. Mamadi a hersata wattagol on montre nela yo fulɓe ɓe ware. Kono siga ɓen fulɓe ɗon, mi haalanay ɓe hannde, ko neeɓi neeɓi, ko siga ɗum ɗo ɓe maayata. Ɓe maaya hara ɓe nawni, haay, ɓe way wa cardiaque. Ɓe nawna hara ko tension warta ɓe. Ɓe nawna haa aduna o fof yi'a ɓe. Miijo anndude kon ɓe waɗi hara, ko ɓen wonnoo sabu fii yo fulɓe ware, ɓe lutta ka laamu. Ɓe yi'a ɓe yiɗaa jama on annda ɓe. Kono Alla no anndi on. Ko menen suuɗoto ɗon, on suuɗotaako Rabbu samawati wal ardi on. Donc c'est pour vous dire, les Peuls aujourd'hui qui rentrent au palais, nde ñande mi holluno on suka. On fof on anndi mo, golle makko ɗen. Mi nani o noddi Dakar ga mo inna o, miɗo wola innde makko. Min he, hay ɓen ɓe nodduɗaa, miɗo waawi ɓe paatinde Dakar ɗo yalta fus. Min ko an woni annda lanndo moƴƴa. Min, kala ka mi woni, a taway miɗo ɗon. Chers Guinéens, chers compatriotes, hannde no satti moƴƴa, kono feƴƴay. Ah, woɓɓe inni ko 27 000. Min ko mi wayrayno ko 25 000. Anndi ɗo, jama on no anndi ko wona kon haalede. Anndi min, ko ɗum welata lan wonde si mi naati, hara y a des vrais qui sait ce que je dis. Hannde tawata on maccuɗo bulawjo soodante montre mo 25 000, 27 000 wi'e yo watto. E, ono yurmi. Jawle Lagine no lancire gauche à droite. E fii ko alana wonana. Mais je vais vous dire, tout finira par finir. Temps de Dadis Camara, on était tué. Temps d'Alpha Condé, on était tué. Mais actuellement, c'est temps de Mamadi Doumbouya. Alors, je rappelle aux Guinéens, tawayɓe ɓen fop, wonɓe ndaarude o saa'i ɗo. Wonɓe on ndaarde o saa'i ɗo. Magasin ji ɗin, ils n'ont qu'à fermer. Parce que hannde, en yii ko feƴƴi kon Labe. No satti e an, ko tawata hannde e nder Labe, ɓe ƴettay maninkaaɓe. Yo ar fusa vitre suudu goɗɗo. Vitre suudu. Fusa vitre je ɗen. Ko anndi hannde a dogi Konakiri. A yahi a darni Labe. Sikkuɗaa a daɗi. Jooni non ko Labe. Tawata ko e région. Suudu bonneteendu waɗaa hay fuy. Miijitee no suudu darnirtee Labe haa ndu gasa. O yi'i ay fulɓe ɓen suudu Cellou Dalein ndun liɓaama à Dixinn. Jamaa on sikki ko Cellou Dalein liɓanaa. Ɓe kurwaasi bras. O yi'i hannde ko e nder Fuuta ɓe woni nelude sooriiɓe ɓe yo bonnu cuuɗi. Jamaa, Mamadi Doumbouya naɓi maninkaaɓe e nder Fuuta wonɓe piide fulɓe fewndo ɗo, ko yaltitaali ka réseaux sociaux. Mi yaltinanay on ɗum, ndaaron hanki e nder Dalaba. S'il vous plaît, abbe nani. Allô? Allô? Oui, position. Allô, Maodo, ça va? Ça va. Nala, min Mama Jam. Oui. Na jenti ma ɗo ni, mbiɗa haala haala, yo ngalo ɗum ni, wallahi billahi. Ah. Ko honɗum ɓe hawraali e mon Konakiri ton, ka kon ton? Enen e jam, alhamdulillah, enen e jam, kono jam on tampinde. Ko honɗum Ni ɗen pick-upji arde ɗon, ko honɗum ɓe waɗi exactement? Ɓe feƴƴu ka ɓe dari? Ɓe feƴƴu. Ko kalum ɗe yaari ɗe wonde ka autoroute fof e ka autoroute ɗuma ka route de Prince. Ii, ko ɗon ɗum tipporde haylo, woto wara, a suusa yalde hoore ma nde. Wallahi. Ni ka commune de Ratoma on fof ko non woniri ɗon. Wallahi no wuli katto o mi Ratoma, Ratoma no wuli mbari. Ratoma, Ratoma no wuli. Awa, wakkile nani, à tout à l'heure. Wallahi. Merci. Ko waɗoton non, ko huunde wootere marɗon ko dandira on, on wakkiloto, ay tun ɓe aray ka nder cuuɗi ɓe nanga yimɓe ɓen ɓe wara. Eto ɗon nango ministrejo gooto, beebinon mo. Plusieurs ministre hannde, sina woɓɓe ka nder hôtel Kalum, ka nder quartierji ɗo woni, ɗo anndi familleji maɓɓe ɗi, ɓe daro ɓe wara, on ara ɗon jooɗi ɗo, croise bras. Ay non ɗon anndi on maaya kisa yaaneɓe. Mais c'est ça. Taw jooɗo haa ɓe wara on e hoore fenaande. Ça fait mal. Min mi annda comment vous voulez s'en sortir, he? Fulɓe. Billahi wallahi tallahi. Alaa mo annda ɗo famille Ousmane Gawal. Alaa mo annda ɗo famille qui ce soit. He! Wallahi si 10, 20 engagike ɗo maayugol. Aye maaye. On nangi ɗo ministrejo on beebini mo haa janngo, janngo yahay si ɓe waɗay on goɗɗum. Kono, ay ko nii tun, wallahi, billahi, tallahi, en tant que en waɗaali ɗum, en ɓuttinta. Ɓe lettay en, ɓe piya en, hara kadi ko fulɓe ɓe addata nanga en. Je vous dis, actuellement, e nder Fuuta, Mamadi Doumbouya naɓi mercenaire e nder Fuuta. Hiɓe piide fulɓe ɓen e nder Dalaba fii leyɗe. Anndi ton non, fulɓe ɓen jooɗoto haa ɓe détracta stratégie Fuuta on. Mi holla on ɗo, ko ɓuri kon sattude, o problème la Guinée wonaa problème président Cellou Dalein tun. Hannde ɓe pii fulɓe ɗiɗo haa ɓe fusi ɓe gite ɗen. He? Ɗum no muusi. Ɗum no satti. Ara tawa goɗɗo e leydi ben makko, ka maama soro makko acci ben makko. Piyaa mo haa fusaa gite ɗen. Ay mi yi'i ɗum, mi tawi hay problème won ɗon Conakry no hulɓini. Hombo ni? Allo? Allo? Allo, oui. Ko hombo? On jaaraama. On jaaraama. Ah, on ko tranquille, yaa fede. Waaw. E nder Dalaba, yimɓe Dalaba partage lan o vidéo haa ɓe Dalaba yi'a ɗum. Hannde Dalaba on duwaama wakkilagol. Ndaaron e nder, on anndi si Lagine hettoto, ko non tawruɗen aduna on. Mo kala wakkiloto fii ka mun. Hannde si tawii jalunke aray piya pullo Fuuta e nder Fuuta, haa fusa mo yiitere, jam waalo tallo e nder ngon hoɗo, haray Fuuta no yurmi. Lan faala ɗo 1000 personnes yimɓe Dalaba ara ndaaran mi ɗo. Ɓe ɗaɓɓa solution. Ko honno ɓe gerdata harata tawa ɗum ɗo continuataa. Ndaare ɗo nani. Ndaare ko feƴƴi Dalaba. Ka mi yiino ɗum ɗo, mi tawi hay problème wonɗon e nder Conakry no hulɓini, parce que stratégie mo ɓe on deppude on Fuuta, ko ɓuri kadi hulɓinagol. Ndaare golle Mamadi Doumbouya ɗen. Ye? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tagaaɗo no yurmi. Tagaaɗo pullo Fuuta no yurmi e nder leydi meɗen ndi. A musiɓɓe, lan toro on wakkilaare kadi. Mi toro on wonugol prêt. Ndaare nani he. Oyi ɓee ɗo, ko hoore nden fusa. Mi holla on ɗo, hey. Oyi ko ɓe piiɓe kon. Fuuta e, Fuuta e ala. Fuuta e, ndaare. Piiɓe haa ɓaawo ngon foppu no muusa. Ɓaawo ngon foppu no muusa, ndaare nani. Hey. Fusi ɓe ko'e ɗen, ndaare ɗo nani. E ala. Ndaare ɗo nani, hey. On yii. Mettez le cœur pour sécuriser. E nder Dalaba. Hey, on hetto jooni vocal ɗiɗi. Ndaaron tawon no hulɓini. Mon frère, lan occupé, s'il vous plaît. On ndaari, he, ndaare ɗo nani, regardez. Hey. Pii sukaaɓe gaañi ɓe e nder Dalaba. Hey. Ndaare ɗo nani, hey. Fii leydi ka baabiraaɓe maɓɓe acci ɓe. Ndaare hey. Oɗon ɓe bonni mo yitere nden. Ɓe bonni mo yitere nden. Ɓe fusi yitere makko nden, oɗo suka, ndaare hey. Yitere nden ɓe fusi. He? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taw ko pullo waɗi Allah kañum. Ndaare, hakkunde mo Allah yimɓe ɓe Dalaba, regardez. Ɓe pii oɗo, ɓe fusi yitere nden. Eh? Fuuta. Hey, ndaare. Oɗo kadi, ɓe fusi yitere makko nde. Sukaaɓe ɗiɗo mo kala ɓe fusi ɗum yitere. Hakkunde mo Allah, e ɓe warde ka nder capital. Ɓe yaade kadi Fuuta. Piya yimɓe fusa gite. Allahu akbar. Hey. He, oɗo ndaare. Oɗo kadi ɓe fusi mo yitere nde. Jooni ɓee ɗoo ɗiɗo non, woni mo kala yitere wootere. Eh? Mo kala yitere wootere. Ɗum na merci. Sukaaɓe ɓe Dalaba. On darata ɓe piya mawɓe mon ɓe. Sikkon ko mo Maamu walla mo Pita walla mo Dalaba daranto on haa ɗum ɓutta. Hey. Faala ɗo ƴettu ɓeynguure mum nde ya aventure. Hey. Ndaare haaju jama. Pii ɓe bonni gite. Hi, pii mo bonni gite ɗen. Mais regardez, hey. Mais c'est pas la peine. Awa heɗe ɗo nani. Ɓe addanɓe lan ɗum ɗo ko wonɓe wullude. Inna Paykun Saare, ko, qu'est-ce que je peux faire? E Mamadi. E Mamadi Dumbuya. Jaa a waɗa yan kadi ko Alpha Condé waɗaali men. Alors fulɓe, hakkunden e Allah, ñande kala yurnitiɗen ɓe paacina en. Ñande kala yurnitiɗen ɓe soofina en. Heɗitee ɗo nani, écoutez. Ok, Paykun Saare, a yaafoto jooni, tawi mi heɓi appel ko ɗum waɗi. Tawi ɓe Fuuta ɓen non tiilan ko ɗum waɗi si mi ɗumanni. Nani? Kono vocal on coupé. Ko menen e Andra, men e Gente ɗo, eh, je vous demande de partager cette vidéo maximum possible. Abbe nani? Waɗa ɗo fii on nanu moƴƴa. Abbe la. Ok, Paykun Saare, a yaafoto jooni, tawi mi heɓi appel ko ɗum waɗi. Tawi ɓe Fuuta ɓen non tiilan ko ɗum waɗi si mi ɗumanni. Honno vocal on coupé. Ko menen e Andra, men e honno ɓe nata Jalunka ɓen. Leyɗe ɗe mamma. S'il vous plaît, musiɓɓe fulɓe, partagez ɗon nanu. Siga, he, en gaynaali. Allahu Rabbi. Taw ko pullo waɗi e nder Lagine, haa ɓe piye ɓe fuse yitere e nder Fuuta. Pourquoi? Wo Jalunke. Eh, Allah. Mais pourquoi? Pourquoi? Ok, Paykun Saare, a yaafoto jooni, tawi mi heɓi appel ko ɗum waɗi. Tawi ɓe Fuuta ɓen non tiilan ko ɗum waɗi si mi ɗumanni. Honno vocal on coupé. Ko menen e Andra, men e honno ɓe nata Jalunka ɓen. Leyɗe ɗe Manta Sora men jonnuno ɓen ko yo ɓe gollu ɓe wona e mum. Jooni ɓay woni haa ɓen ɗon feƴƴi. Jooni ɓe immike ɓe inni leyɗe ɗen. Wo foppo ko kamɓe jeyi. Ɓe ari haa ka ɓaawo hokko amen. Ka ekkolji ɓe inni ko ekkolji ɗin woni keerol amen. Ko lutti kon ton fof kamɓe jeyi. Menen ko min jeyi ko nder hoɗo ngon bette min jeyi. Men alaa leydi ka si feƴƴi ka ɓaawo hokko. Nden après, kono ɓen ton ɓe ni non, ɓe ni onon tigiri hiɗon anndi, si on anndaa mawɓe men ɓen no holli on ko jeyɗon kon. Ko men jonni ɓe kon, ɓay hay ɗum kadi ko menen jonnunoo ɓe. Ɓe ni non ɗum waawaa wonde. Ari haa ka Donkin ɗo, puisque Donkin kala ɓe waɗay gala. Ɓe ko ɓe wowi ɗon waɗde gala, ɓe iwi ton, ɓe ari ka ɓaawo ko amen, ɓe ferti, ɓe ni ko ɗon ɓe woni waɗde terrain maɓɓe on, ko ɓe waɗda gala on. Ɓay tan non sukaaɓe ɓen kadi buy no yehi honno ton juulugol Donkin on, ɓe ni non, ɓe ni naa kamɓe jeyi ɗon. Ɓe ni ɓe jaɓantaa ɓe, si ɓe luɓi ɗo, ɓe innay ɓe luɓay ɓe. Kono ɓay ɓe luɓaaki ɓe, ɓe ardi violence wi ko kamɓe jeyi. Ɓe ni non kamɓe kadi ɓe jaɓantaa ɓe ɗum. Ɓe ukkodiri kono mais ɗum ɗon mawɓe heɓi entre maɓɓe, ɓe noddoyi laamu ngu. Ndas ko préfet on ɓe noddoyi. Dalaba on ari. Ɓay o ari o ndaari. O lanndii ɓe, o inni ɗum ko hikka fuɗɗiɗon waɗde gala? Ɓe ni non. Ɓe ni ila fuɗɗiɗon waɗde o gala ɗo de, ko honto wowɗon waɗde? Ɓe ni ko ɗum. Ɓe ni ko feƴƴi kadi ko honto? Ɓe ni ko ɗum. Ɓe ni ila fuɗɗiɗon waɗde ɗon gala mo on. Ɓe ari inni on watta ɗon gala on? Ɓe ni non. Ɓen ne on anndi on tooñi ɓe. Ko ɓay on memi ko maɓɓe ko on lanndaali ɓe, ɗum waɗi si ɓen ne on wattaa ɗo. Ɓen ne acci. Ɓen ni ɗo na onon jeyi, yahi waɗiron ka mon. Ɗum ɗon feƴƴi. Haa dimanche passé ɗo, ɓe wi'i ɓe mari réunion. Anndi non enen sukaaɓe men ɗumannoto tun haa sukaaɓe yalti. Ko wonto ni ni ko mawɓe, worɓe ɓen e rewɓe ɓen. Ɓen ni ɓe yehi réunion, jaka ɓe no eɓɓidi fii gere. Ɓe ɗa anndaa ko réunion yehi. Ɓe yani e maɓɓe, ɓe pii, ɓe barmini rewɓe goo, e mawɓe goo, ɓe barmini woɓɓe. Ɗum ko e dimanche o, ɓay woni ma honno zemɓe ɓe humpitike ɗum. Kamɓe kadi e dimanche o, e lundi o, hay mardi woɓɓe yehi. Ɓe yehi gere on continue. O piireede, ɓe pii woɓɓe, ɓe bonni gite woɓɓe, ɓe tampini woɓɓe moƴƴa. Ay non tawi woni woɓɓe tampinaama ton. Ɓe ni jooni ɓen ɗon, ɓe waɗi ɓe oto, ɓe naɓa ɓe Booje ñawndugol. Ka laptaan Booje. Jemma non, kawraaɓe men wono jogii oto ko sofeer ɓe, kaw majjude. Ƴetti ɓe, ɓen ɗon tato ɓe fokkiti Booje. Ani non laawol ngol ko ɗon, travaux on ko ɗon rewi ka ɓaawo ko maɓɓe, yehi ɓe tawi ɓen no waɗi barrage. Tawi ɓe waawataa feƴƴude. Naati ɓe gaari oto on, ɓe ari, ɓe nangi ɓe. Ɓe pii ɓe ɗa wonno ɗon ɗo ɗon toginte. Ɓe itti ñiiƴe makko nayi. Oya on kam ɓe bonni yiitere makko. Ɓeya ɗiɗo yiitere nden boni, o ɗa non yiitere nden ɓuri bonde. Mais après ɓe inni wo ko fokke ɓen inna ɓe alaa geɓal ka leydi ton. Nde ɓe inni si ɓe wi'a ɓe alaa geɓal ka leydi ton, ɓe waree ɓe. Usman ɓen kadi inni jooni si ko non woniri waree ɓe. Kono leydi ndin ko leydi amen, meɗen mari geɓal. Ɓe pii ɓe haa addi ɓe daande maygo. Ɓe addi kadi haa ka ɓaawo koole ɓe acciti ɓe ɗon ɓe fuɗɗi. Haa ɗoo ni, hannde ɗoo ni, grève on no continue. Kono Paykun Saare, ko honɗum ɓuri sattude? Ko honɗum ɓuri muusude? Ko tawata kon enen Fulɓe ɓen en wallindirta. Enen Fulɓe ɓen en yurmondira. A yiyay mo ma on piye, jooɗoɗaa jalaaɗo. Kamɓe ɓee ɗa ɓe fof maɓɓe. Ko yaata ɗon koɗooli, ko yaata jeego, ɓe fof maɓɓe ɓe ari ɓe tawti ɓee ɗa. Menen hay koɗooli ɓurɓe ɓen, ɓen ɓattaade ɗon ni. Ɓe waawaali yaltude ɓe tawta grève honno problème on ɗon kala no jooɗi no deƴƴi. Ɓee ɗa ɓe fof maɓɓe. Ɓe ari, ɓe kala no iwrude ka mum ara wallitoo ɓee ɗa. Enen Fulɓe ɓen, ɓen takko ɗon fof no jooɗi, no fanki bude gooto memminaaki. Ko menen tun woni piirdude e ɓee ɗa. Ko ɓuri sattude. Kono non yo ɓe anndu ko ɓe memmini ɗoo de. Ko problème jano, ko e hoore Fulɓe ɓen fof ɓe memmini ɗum ɗoo. Parce que hannde ko ko amen, janngo kadi aroyay kadi ka woɓɓe goo. Ko ɗum ɓe duwaa calculde ɓe faama. Ɓay tun ɓe memminike. Hihi, ko men torotoo Alla, yo Alla junnutu men goonga amen kon hara ɓe waawaali men. Parce que si tawi wonii ɓe waawii men, Paykun Saare, Fuuta Jaloo, Fuuta Jaloo heɓay filluyee. Fuuta Jaloo en heɓay filluyee, si wattanaali hilla Fuuta Jaloo, ɓe egginay en Fuuta Jaloo. Parce que na hannde kamɓe ɓe eɓɓindii, ɓe eɓɓindaade, ɓe eɓɓindaade. Ɓay non enen ko woni o eɗen acci ka Alla. Ɗum yonay en. O anndirta hiɓe wondi e laamu ngun, ila ɗum fuɗɗi. Haa ɗoo ni, laamu ngun araali. Yimɓe ko barminaaɓe fof naɓaa Dalaba centre. Woɓɓe ɓen ɓe inni fof ke ɓe arda Conakry. Laamu ngun araali, ɓe lanndaaki. Ɗum anndirta, en ngalaa laamu Lagine. Lagine. Yo Alla sanza en, jonnita en goonga men kan, kono en alaa laamu ka meɗen. Wallahi. Haray ni ko ɗum woni feƴƴude ka amen. Jamaa on barminaama, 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 barminte. Kono yo Alla on faabo men, ɓay ko ɓe inni ko ɓen men hoolori, ko Alla on men hoolori. Men anndi Fuuta Jaloo. Mi ɓurɗi anndude ko ɓe innata kon Fuuta Jaloo yiɗindira na. Ko e ngal mi ɓuri anndude. Sinaa ɗum Fuuta Jaloo fof, hannde no duwanoo iwrude partiiji ɗin fof ara wallitoo men. Naafere ma non tawata kawtal amen ngal. Ɓe ronka yaltude ɓe wallitoo men. Haray, ko ɗum woni feƴƴude ni min ka amen ɗum. Mais si Alla jaɓi ko mi humpiti o kadi mi humpitete. Je vais faire écouter la vocale pour une deuxième fois. Je vous demande de partager cette vidéo, s'il vous plaît. Ay ɗon, ko ɗum waɗi min ɓe Dalaba ɓe yo ɓe ar ɓe jento. J'appelle les gens de Dalaba de venir écouter. Je vous demande de partager cette vidéo au maximum possible. Hannde en alaa télé, en alaa radio, hannde ko ni tun waawata feƴƴirde. No hulɓini. Tawata ɗum ɗo hino feƴƴude, kono on alaa humpitaade. Ko tawata fewndo Mamadi Doumbouya no naɓi mercenaire e nder Fuuta, Wonɓe fusude gite Fulɓe, piya Fulɓe, gaaña ɓe, wara ɓe, memina des fausses histoires fii leyɗe. Jentitee ɗo, hein, écoutez pour une deuxième fois. Écoutez. E no ɗo, abbe mi holla on barminaɓe. On yii? Vous les voyez? On yii? Ɓee ɗoo fof ko gite mum fusa. Ataka, piya, letta. C'est grave, ça. Ça, c'est grave. Je demande les gens de Dalaba d'aller à la immédiat, à la immédiat pour se défendre. No hulɓini hakkunde Allah. Partagez la vidéo parce qu'ils sont en train de signaler la vidéo pour que cette vidéo sera interrompue. Ko ɗum waɗi, des fois, quand je vois, je vous demande de partager cette vidéo. Taw jaɓuɓe ayɓe ara déstabilisa ko wonɗen kon waɗugol. Parce que l'État se prépare pour désorienter nos pages. L'État se flanque pour nous signaler. Et je demande les gens qui nous regardent de partager cette vidéo au maximum possible. Parce que ko o tun, ko ɗo tun mawɗen ko rewen, waawen dénoncugol. Holliren ko feƴƴata kon, fii yo jamaa on humpito. Hara gooto suunaaki. Hara hay gooto humpaaka ko woni feƴƴude ka leydi men. Écoutez pour une deuxième fois. Ok, Paykun Sara, yaafoto jooni, tawi mi heɓi appel ko ɗum waɗi. Tawi yimɓe Fuuta ɓen non tiilan ko ɗum waɗi si mi ɗumanni. Honno vocal on kupi. O menen e entra, men e honno ɓe nata jalunka ɓen. Leyɗe ɗe manta sora men junnuno ɓen ko yo ɓe gollu ɓe wona e mum. Jooni ɓay woni haa ɓen ɗon feƴƴi. Jooni ɓe immike ɓe inni leyɗe ɗen. Mo foppo ko kamɓe jeyi. Ɓe ari haa ka ɓaawo hokko amen. Ka ekkolji ɓe inni ko ekkolji ɗin woni keerol amen. Ko lutti kon ton fof kamɓe jeyi. Menen ko min jeyi ko nder hoɗo ngon pet min jeyi. Men alaa leydi ka si feƴƴi ka ɓaawo hokko. Ɗen après, kono men ton ɓe ni non, ɓe ni onon tigiri hiɗon anndi. Si on anndaa mawɓe men ɓen no holli on ko jeyɗon kon. Ko men jonni ɓe kon, ɓay hay ɗum kadi ko menen jonnunooɓe. Ɓe ni non ɗum waawaa wonde. Ari haa ka Donkin ɗo, puisque Donkin kala ɓe waɗay gala. Ɓe ko ɓe wowi ɗon waɗde gala, ɓe iwi ton, ɓe ari ka ɓaawo ko amen, ɓe ferti, ɓe ni ko ɗon ɓe woni waɗde terrain maɓɓe on, ko ɓe waɗta gala on. Ɓay tan non sukaaɓe ɓen kadi buy no yehi honno ton juulugol Donkin on. Ɓe ni non, ɓe ni naa kamɓe jeyi ɗon. Ɓe ni ɓe jaɓantaa ɓe, si ɓe luɓi ɗon, ɓe innay ɓe luɓay ɓe. Kono ɓay ɓe luɓaaki ɓe, ɓe ardi violence e wiigol ko kamɓe jeyi. Ɓe ni non kamɓe kadi ɓe jaɓantaa ɓe ɗum. Ɓe ukkodiri kono mais ɗum ɗon mawɓe heɓi entre maɓɓe, ɓe noddoyi laamu ngu. Ndas ko préfet on ɓe noddoyi. Dalaba on ari. Ɓay o ari o ndaari. O lanndii ɓe, o inni ɗum ko hikka fuɗɗiɗon waɗde gala? Ɓe ni non. Ɓe ni ila fuɗɗiɗon waɗde o gala ɗo de, ko honɗum wowɗon waɗde? Ɓe ni ko ɗum. Ɓe ni ko feƴƴi kadi ko honɗum? Ɓe ni ko ɗum. Ɓe ni ila fuɗɗiɗon waɗde ɗon gala mo on. Ɓe ari inni on watta ɗon gala on. Ɓe ni non. Ɓe ni on anndi on tooñɓe. Ko ɓay on memi ko maɓɓe ko on lanndaali ɓe, ɗum waɗi si ɓe ni on watta ɗon. Ɓe ni acci. Ɓe ni ɗo na onon jeyi, yahi waɗiron ka mo. Ɗum non feƴƴi. Haa dimanche passé ɗo, ɓe wi'i ɓe mari réunion. Anndi non enen sukaaɓe men ɗumannoto tun haa sukaaɓe yalti. Ko wonto ni ni ko mawɓe, worɓe ɓen e rewɓe ɓen. Ɓe immi ɓe yehi réunion, jaka ɓe no eɓɓindi fii gere. Ɓe ɗa annda ko réunion yehi. Ɓe yani e maɓɓe, ɓe piyi, ɓe barmini rewɓe goo, e mawɓe goo, ɓe barmini woɓɓe. Ɗum ko e dimanche on, ɓay woni ma honno zenɓe ɓe humpitike ɗum. Kamɓe kadi e dimanche on, e lundi on, hay mardi woɓɓe yehi. Ɓe yehi gere on continue. No piireede, ɓe piyi woɓɓe, ɓe bonni gite woɓɓe. Ɓe tampini woɓɓe moƴƴa. Ay non tawi woni woɓɓe tampinaama ton. Ɓe inni jooni ɓen ɗon, ɓe waɗa ɓe oto, ɓe naɓa ɓe Booje ñawndugol. Ka laptaan Booje. Jemma non, kawraaɓe men wono jogii oto ko soferɓe, kaw majjude. Ɓe ƴetti ɓe, ɓen ɗon tato ɓe fokkiti Booje. Anndi non laawol ngol ko ɗon, travaux on ko ɗon rewi ka ɓaawo ko maɓɓe, yehi ɓe tawi ɓen no waɗi barrage. Tawi ɓe waawataa feƴƴude. Osmati ɓe gaari oto on, ɓe ari, ɓe nangi ɓe. Ɓe piyi ɓe ɗa wonno ɗon doginte. Ɓe itti ñiiƴe makko nayi. Oya on kam ɓe bonni yiitere makko. Ɓeya ɗiɗo yiitere nden boni, o ɗa non yiitere nden ɓuri bonde. Mais après ɓe inni wo ko fokke ɓen inna ɓe alaa geɓal ka leydi ton. Nde ɓe inni si ɓe wi'aali ɓe alaa geɓal ka leydi ton, ɓe waray ɓe. Usmaan ɓen kadi ni jooni si ko non woniri waree men. Kono leydi ndi ko leydi amen, meɗen mari geɓal. Ɓe pii ɓe haa addi ɓe Daande Maayo ko. Ɓe addi kadi haa ka ɓaawo koole ɓe acciti ɓe ɗon ɓe fuɗɗi. Haa ɗoo ni, hannde ɗoo ni, grève on no continue. Kono Paykun Saare, ko honɗum ɓuri sattude? Ko honɗum ɓuri muusude? Ko tawata kon enen Fulɓe ɓen en wallindirta. Enen Fulɓe ɓen en yurmondira. A yi'ay mo maa on piye, jooɗoɗaa jalaaɗo. Kamɓe ɓee ɗaa ɓe fof maɓɓe. Ko yaata ɗon koɗooli, ko yaata jeego, ɓe fof maɓɓe ɓe ari ɓe tawti ɓee ɗaa. Menen hay koɗooli ɓurɓe ɓen, ɓen ɓattaade ɗon de. Ɓe waawaali yaltude ɓe tawta grève, honno problème on. Ɗon kala no jooɗi no deƴƴi. Ɓee ɗaa ɓe fof maɓɓe. Ɓe ari, ɓe kala no iwrude ka mum ara wallitoo ɓee ɗaa. Enen Fulɓe ɓen, ɓen takko ɗum fof no jooɗi, no fanki buuɗe gooto memminaaki. Ko menen tun woni piirdude e ɓee ɗaa. Ko ɗum ɓuri sattude. Kono non yo ɓe anndu kon ko ɓe memmini ɗoo de. Ko problème jano, ko e hoore Fulɓe ɓen fof ɓe memmini ɗum ɗoo. Puisque hannde ko ko amen, janngo kadi aroyay kadi ka woɓɓe goo. Ko ɗum ɓe duwaa kaltinde ɓe faama, ɓay tun ɓe memminike. Hihi, ko men torotoo Alla, yo Alla junnutu men goonga amen kon, hara ɓe waawaali men. Puisque si tawi wonii ɓe waawii men, Paykun Saare, Fuuta Jaloo, Fuuta Jaloo heɓay filluyee. Fuuta Jaloo en heɓay filluyee, si wattanaali hilla Fuuta Jaloo, ɓe egginay en Fuuta Jaloo. Puisque na hannde kamɓe ɓe eɓɓindii, ɓe eɓɓindaade, ɓe eɓɓindaade. Ɓay non enen ko woni woo eɗen acci ka Alla. Ɗum yonay en. O anndirta hiɓe wondi e laamu ngun, ila ɗum fuɗɗi. Haa ɗoo ni, laamu ngun araali. Yimɓe ko barminaa fof naɓa Dalaba centre. Woɓɓe ɓen ɓe inni fof ke ɓe arda Conakry. Laamu ngun araali, ɓe lanndaaki. Ɗum anndirta, en alaa laamu Lagine. Lagine. Yo Alla sanza en, jonnita en goonga men kan, kono en alaa laamu ka meɗen. Wallaahi. Haray ni ko ɗum woni feƴƴude ka amen. Jamaa on barminaama, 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 barminte. Kono yo Alla on faabo men, ɓay ko ɓe inni ko ɓen men hoolori, ko Alla on men hoolori. Men anndi Fuuta Jaloo. Mi ɓurɗi anndude ko ɓe innata kon Fuuta Jaloo yiɗindira na. Ko e ngal mi ɓuri anndude. Sinaa ɗum Fuuta Jaloo fof, hannde no duwanoo iwrude partiiji ɗin fof ara wallitoo men. Naafere ma non tawata kawtal amen ngal. Ɓe ronka yaltude ɓe wallitoo. Haray, ko ɗum woni feƴƴude ni min ka amen ɗum. Mais si Alla jaɓi ko mi humpiti o kadi mi humpitete. Hein? Dalaba, vous avez écouté ce qui passe dans votre ville natale? Je vous demande de venir écouter cette vidéo. Ok, haray ko ɓen jeune ɓe ɗon ɗiɗo woni ko ɓe bonni gite mum. Ok, Paykun Saare, a yaafoto jooni tawi. Ok, haray ko ɓen jeune ɓe ɗon ɗiɗo woni ko ɓe bonni gite mum. Ɓee ɗoo ko mawɓe ɓe ɓe piinoo ɓen e dimanche on, fewndo ɓe nunno réunion. Kono o debbo waalinooɗo ɗaa hucci on ɗon kan, on no balɗe si o wowli. O debbo ɗo hino he, hino mo. Balɗe si o haali, balɗe. Ɓe piyi debbo, ɓe fusi mo hoore nde. E nder Dalaba fii leydi. Mon frère, que pensez-vous? Vous attendez quoi? Ɗon sikkude ko affaire politique, min on ko leñol pullo Fuuta ngol woni ko ɓe faala lannude. Je m'avais dit, vous ne voulez pas comprendre. Et maintenant, vous allez comprendre. Ils sont là pour leur propre mission. Pour leur propre mission. Ndaaree debbo no piya e nder Fuuta. Regardez comment ça va être. Comment ça va passer. Honno ɗum ɗo waawata wonirde? Comment on peut rester comme ça? E menen kan ɗum ɗo feƴƴiti hulɓinike wallahi. Ɗum ɗo, kono ɓeydu no hannde kikiiɗe ɗo. Laamu ngu ɓeydu no ɓe yahay ton, préfet on maamu. Hoore ɓen Dalaba ɓe no ɓe yahay ton. To mi humpitaaki non taw yahugol maɓɓe naane mi noddi ko ton wonni ɓe yaha ton taw. Ɓe jama on barminaama partiiji ɗin fof. Kono goonga ɓe goɗɗo ko ko mum ko ngandata. Ok, Paykun Saare, ko mi waawi humpitaade ɗo jooni honno, préfet on maamu o ari e ɓe Dalaba goo, sabu puisque hari ɓe Dalaba ɓen ɗum fof yollitaaki. So ɓe waawi yewtude ɗo ni, ɓe mooɓi ka amen, hiɓe yewtude. Haray ko ɗum woni feƴƴude ton ka kiikiiɗe ɗo ni, no waɗi kam. Kono ɓeya kan hiɓe décidi, si tawi woni ɓe innaali ɓe ko kamɓe jeyi leydi ndi, wo ɓe accata. Puisque hay ɓe wiino ɓe waɗi préparation fii addugol ɓe waɗa e ɓe gere wonɓe Sigiri. C'est pas comme ça, kono Allah waɗi jamaa on ɓe faami on plan, mais si ɓe addi ɗum non, haray ɓe addi gere ka leydi. Parce que meeɗa kadi no décide si ɓe fof ɓe maayi ɓe accata. Haray ɗo ni ɓe yewtude ton kadi. Ka amen ke tigi ya. Awa musiɓɓe ɓe Dalaba, ko ɗum woni feƴƴude ka mooɗon. Haray teddungal mon yo sukaaɓe Fuuta, musiddaaji Fuuta. Mi wi'i on, feƴƴay ka capitale. Vous voyez, ils sont en train de signaler, c'est pour cela que ça varie. C'est pour cela ça varie dans notre direct. Ils ont essayé de signaler la direct multiples fois dans différentes méthodes. Mais, quant à vous, je vous demande de partager, liker la vidéo. C'est dans ce sens qu'on peut être bien. Voilà, je sais qu'ils vont essayer de tout faire pour interrompre. Parce que ɓe faalaaka ɗum ɗo yo yaltu, jamaa on humpitoo ko woni kon feƴƴude ka nder leydi meɗen. Musiddaaji, Fuuta, nous sommes kidnappés. Ɓe kidnappi en e nder Fuuta. Haray sukaaɓe, taw sikku koko woni kon tun feƴƴude e nder Conakry. Conakry ko parce que hiɗen wakkili, hiɗen yaltinde ko woni kon feƴƴude. Ko fii ɗum ɗon wonɗon anndande, ko ɓuri woni kon Conakry fewndo, ko ɓuri ɗum woni waɗde ka nder Fuuta men, en waawataa anndude, parce que ton ɓe jattay telefonji ɗin, ɓe hulɓinay yimɓe ɓen, alaa ko ɓe alaa waɗde. Kono ay buy no gaaray no yawitii ko men jokki kon. Ko sabu amen hannde, si ɗon anndude ay ko woni kon feƴƴude ka nder capitale Conakry. Ɗo ka capitale Conakry ka fewndi ɗo ni, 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 ni. Ɓe hulɓini journaliste on fop. Ɓe hulɓini kala wowlo. Hannde kala jooɗiiɗo jogitii page Facebook, jogitiiɗo, kala neɗɗo jogitiiɗo ka tawata yewtere feƴƴay, laamu ngun no yoɓi. Ɓe signalay, ɓe aray, ɓe rewa rewete ɗen fof fii yo vidéo on tigi on bonu, ɓe bonnude page yimɓe ɓen. Kono ko on mi faala on wi'ude musiddaaji meɗen. Hannde ko Alla waɗi, siga amen no ɗo. Ko mi torotoo on, so siga ɗi vidéoji ɗo, malgré on yi'uno, hay kanko Charles White ko o wi'i, wata on partage vidéoji amen, menen wonɓe wolde ɓen fii Lagine. O parce que menen meɗen tawa e ko woni bonnude golleeji maɓɓe ko ɓe woni kon waɗde. E fewndo ɗo ni, ko yiɗon kon hiɓe fellude paykoy, ɗum no waɗde e nder Fuuta meɗen on. Kono wata humpitagol, parce que ɓe kali, kala ka média feƴƴata hannde, o yi'ay ɗo vidéoji buy, a postay ɗi tun, ɗi supprimo. Fii on ɗum, parce que Mamadi Doumbouya no yoɓi yimɓe tawɓe hino jooɗi bimbi e kikiɗe, on non ɓe woni gollude. Fii ta goonga kan yaltu. A musiɓɓe fulɓe hiɓe oƴude, ɓe muncude en e nder Fuuta, hiɓe muncude en ka nder capitale, on waawataa anndude ɗum fewndo ɗo. Hara non ko mi torotoo jamaa on, nokku kala ka wonɗo, ka wontirɗon, tamo kala weddito fii ka mum. Tamo kala weddito fii ka mum. Wallahi en yalti aventure, kono nafataa en. En sindinayno si en hootu. Parce que si en waɗaali ɗum, wallahi ɓe lannay en. On nanii jooni ko ɓe woni wi'ude? Ko ɓe yahanay donsooɓe ɓe ɓe addunoo ɓen e Gaawal. Hi, ka tawata fof no anndi ɓen donsooɓe. Ko ɓen kadi ɓe faala addude e nder Dalaba, wara fulɓe ɓen. Hara enen hiɗen honto? Awa mi haalanii on, mi wowlanii on kadi mi wi'i, ko haa le 19 novembre, okkuɗen Mamadi Doumbouya ko laamu. Si Mamadi Doumbouya o immaaki, ko o wonata sabu kala kon ko accunoɗen waɗa. Si Mamadi Doumbouya o immaaki e nder lebbi tati, o huuway ko Sékou Touré huuwaali, o huuwi ko Alpha Condé huuwaali. Alors je demande l'ensemble de Peul, kala ka wonɗo, toree Alla yo Alla ittu e hoore en ko ɓuri yaawde. Si naa ɗum, on sikkay ko fii Cellou Dalein wonaa, tawa wanaa fii Cellou, ɗum no feƴƴiti Cellou Dalein. So e Cellou Dalein wonike, o yii ko ɓuri mo foorude, dangereux. Ɓee ɗoo ko kala ɓe ittay fittaandu goɗɗo, maa ɗum ko ɗum yahi haa e nder Fuuta, no piira fii leyɗe. Kono ɓe alaa stratégie mo ɓe waawata manipulirgol bonna fii Fuuta, ko ɗi stratégie ji ɗo ɓe woni yahugol. Hannde ɓe sukaaɓe ɗo gite mum bonnaama. Est-ce que ɓe watta gite maɓɓe ɗen? Ɓe wattata. Alors maintenant, ñande kala rekilɗe, ko ñande kala ɓe waray. Ñande kala yiltitorde ɓaawo ɓaawo, ñande o ñande habbe fesugol kammu. Donc, il faut que tout un Guinéen doit comprendre maintenant, notre communauté est subie. Nous sommes victimes. Hannde ɓe ɗo na fii manifestation ka. Hannde na fii ɓe yalti ɓe wi na fii laamu. Kono tout simplement e ko fulɓe, O yi'i ɓe piiɓe, ɓe wariiɓe, ɓe gaañiiɓe, rewɓe e worɓe. Ça fait mal. Haray ko honɗum jooni ko duwaɗen waɗugol? Ɗaɓɓen no wakkiloren. Ɗaɓɓen no dartoren. Ɓe ko woni en kon warirde, enen kay ɗe waawi heɓugol. Ɓe soodoya pinka e nokku ko. Kala ko ɓe mari, Pullo Fuuta no mari capacité heɓugol. A tertoto yowogol e goɗɗo. A tertoto wi'ugol ko tuma walla ɗaa wo si gayna. He, mo kala no gaynani hoore mum, wallahi, billahi, tallahi. Fuuta, onon wonɓe ton ɓen, so on immaaki darti ɗon, ko hakkunde an e Alla ɓe muntiray on wa tengi. Men ndaara kadi tawa ko feƴƴingol men wari. Alors, l'ensemble de Peul, ɓe wariino ɓerɗe men ɗe neeɓi. Ɓe wariino ɓerɗe men ɗe neeɓi. Ɓe yarniino en coofe mbabba ko neeɓi. Hannde, ɓerɗe Fulɓe ɓen buy no wawa ko wara. A yi'ay gorko Pullo a senndindirtaa ko o faalaa e ko o faalaaka. Ɓe wariino ɓerɗe men ɗen de. Le cœur de Peul est tué parce que nous sommes des peureux. Hari ɓaawo ɗoo seeɗa ɓe suustaa en yawaade. Parce que on saa'i, hari kala ŋeƴƴuɗo a ittay fittaandu makko. Ka tawɗo Pullo no faamina no hula Alla ɓuri Aarabu. Ko ɗon fii men boni. A nana e Pullo no wi'a, ittugol wonkii moƴƴa, wargol goɗɗo moƴƴa, waɗugol e ɗum e ɗum moƴƴa. Ay he. O yi'i ko accutuɗen ko tawruɗen kon ɓe mawɓe men. Ko bil. Ndaare ɗo Fulɓe Tooro ɓen, ɓe suustaa ɓe yawaade. Ay ɓen ka yahata o no jogii kaafa. Ɓen ka yahata o no jogii kaafa mun kan. Sinaa mo finkari o ko kaafa. Awa. Ñande Pullo Fuuta on dartoto, o anday ko dandata mo kon, ko honɗum wonata meilleur ami makko on, ko finkaari makko ndin. Pullo Fuuta on, a wattay lelugol finkaari maa ndin wa boobo maa on. Tawa sa fini, ko ndin finkaari maa awlotoɗaa. Hay sa yahay ka wurgo, tawa ko ndin jogiɗaa. Wallahi, si en artaali e ngol laawol, ɓe sahi mbinna en. Alors, en tant que Pullo Fuuta on, o wattaali finude. So fini bimbi, hara mo jogori finkaari makko ndin wa carte d'identité makko. Si mo naata, himo jogiti kaafa makko kan. Ay si ɗum woopi, ko hakkunde en e Alla ɓe muncay. Ayne ko ɗum hulɗen. Alors, il faut qu'on s'engage. Il faut qu'on s'engage. Donc, je vous rappelle, hannde, na problème CNRD ga. Ɗum ɗo no hecci hay CNRD. Parce que stratégie mo Alpha Condé waɗi on, ko Mamadi Doumbouya jokki. CNRD, c'est une couverture. Alors, je vous demande massivement d'être unis pour que ça soit vite, l'affaire s'arrange. Parce que ɓe si sikki ɗum ɗo continue ko fenaande. Wallahi, billahi, tallahi, ɓe waray en haa lannen, kono ɓe waawataa en colonisirde ni. Mais on est à la 21e siècle. On est à la 21e siècle. Tawata a yi'ay bilakoroojo, goɗɗo no wari hara mo signino. Alors la Guinée, wanaa menen noddi yo gollooɓe Guinée Games yo manifesto. Ils sont sortis, mais gooto ɓe waraali. Ay na Fulɓe yalti. Alors je vous demande, vous les Peuls, kala Pullo wonɗo dignita gollude e Mamadi Doumbouya, kala musiɗɗo ma wonɗo gollude e Mamadi Doumbouya, ignore mo. Non, ici là, on bloque personne. Là, sur ma part, ma message va passer dans les oreilles des imbéciles. Ɗo, menen min bloquataa. Menen ɗo geru kala ko faalɗaa, kono ko min haalanta ma kon, ɓen nelɓe ma ɓe yottinay nana. Min mi haajaaka goy. Donc, o yi ko woni kon feƴƴude Dalaba, Labe, on aynike buy ko woni feƴƴude. Nokkeeli bus e saare meɗen nden Fuuta, ko ɓuri ɗum ɗo e pire woni feƴƴude. Hara musiɓɓe, hino satti. On anndi garde communal on, awa Mamadi Doumbouya adduno ton force spéciale ɓe ɓen de. Haray garde communal on, ɓe heɓuno mayɗo gooto. Haray si ɓe wi'i on, golle bonɗe no bonnay bonɗe. Mi heɓintinna on ɗo fii on nanu. Garde communal jo piya, yaaɓa, letta. Garde communal wonaa ɗo yoɓeede 600 000 francs guinéens. Même pas 1 million francs guinéens, 600 000. Mamadi Doumbouya neli garde on yo ar piya mo haa wara mo. Ndaare ɗo nani, regardez la témoignage. Bonjour messieurs. Bonjour monsieur. Oui, s'il vous plaît, présentez-vous aux lecteurs et téléspectateurs de guinéematin.com. Moi c'est agent garde communal Cissé Alpha Omar, en service à la commune de Létié. Porte-parole de la commission de discipline et d'orientation des gardes communaux. Alors, un de vos collaborateurs, un de vos collègues de travail est décédé aujourd'hui même à Conakry, après nous reçu un coup de poing dans un centre hospitalier de Conakry. Alors, devant la mairie de Matoto. Devant la mairie de Matoto. Alors, expliquez-nous un tout petit peu comment est-ce que cela s'est passé, à quel moment et comment ça s'est passé. Voilà, je commencerai d'abord par prier le bon Dieu pour l'âme de mon compagnon et frère d'âme, Mandaou Silla, qui est tombé arme en main en plein exercice de ses activités. Ce matin, dans les environs de 14 heures, devant la mairie de Matoto, il était de poste. Un motard est venu, garé devant la porte. Il est venu s'adresser au motard : « Mon frère, s'il vous plaît, c'est la rentrée principale. On ne gare pas, enlevez la moto. » Finalement, le motard a résisté en se disant qu'il est fils d'un colonel, qu'il ne va pas lever la moto parce que la mairie n'est pas la maison. Nane, nane, nane de. Go, no, no hulɓini. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay ɗi leƴƴi sikkuɗi CNRD ko pullo tun gerata. Nane ɓiɗɗo coloneljo no ari, banti garde communaljo, pii mo haa wari mo. Allahu akbar. E ndi leydi Lagine. Hikka. Hikka on faamay. A résisté en se disant qu'il est fils d'un colonel, qu'il ne va pas lever la moto parce que la mairie n'est pas la maison de l'agent en question. L'agent, dans l'optique de l'effrayer, il est venu s'arrêter devant lui pour l'effrayer. Finalement, le jeune a subitement donné un coup de poing à notre agent. Finalement, aussitôt, le jeune en personne, le motard a dit aussi d'envoyer le jeune dans son propre hôpital. De là-bas, il a reçu une injection. Oh, on a vu que sa situation est grave. Maintenant, au cours de la route pour le transporter au centre médical communal de Matam, il a rendu l'âme. Mais les agents, nous, notre mission principale étant de sécuriser la personne, nous-mêmes en personne, on a pris le motard en question pour ne pas qu'il soit lynché. On l'a mis à la disposition de la CMS 19, CMS 20 de Matoto. Et vous, vous l'avez protégé ? Nous, on l'a passé, notre mission régalienne, c'est de protéger. Voilà, l'agent en question qui est décédé, il a contribué pour mon libération. Dans le cadre du mouvement là, j'étais arrêté, il était à Dixinn, il a contribué pour mon libération. La photo même en fait foi devant la plaque, il est arrêté. 9 mois sans salaire, libérez nos amis. Tous les gardes ne sont pas prêts. 9 mois sans salaire, les gardes communaux de Conakry. Min ni on, soldat on yoɓaaka de, sori on ka camp. C'est pour cela aujourd'hui je me posais des questions. Pourquoi des pick-up différents dans notre capitale ? Mais ça va se savoir. 9 mois sans salaire. Oya banta tun o maayi. Na filmu de, ko réalité. En compte, c'est pour cela. Nous sommes exposés à tout type de risque maintenant et nous demandons à l'État de faire face à notre situation. Voilà, vous venez de perdre un ami proche, un ami cher à vous. Et dites-vous que l'individu, la personne qui lui a porté le coup de poing, s'était passé pour un fils d'un colonel. Oui, et c'est le jeune nommé Abdoulaye Sylla. S'est faisant passer comme fils d'un colonel. Donc, peut-être, comme il est fils d'un colonel, peut-être il est sûr de Il se permet de faire tout, quoi. Parce que nous, les communaux ne sont pas pris en compte. Si c'était un autre corps habillé, donc il ne va jamais oser porter coup. Parce que, voilà. Et aujourd'hui, face à une telle situation, qu'est-ce que vous avez à dire en tant que porte-parole et en tant que collègue de service du défunt ? Voilà. Nous, nous demanderons à tous nos compagnons et frères d'armes de la garde communale de Conakry jusqu'à l'intérieur du pays de garder le calme et la sérénité. Notre mission principale, c'est de sécuriser la population. Donc, de ne pas se mélanger aux jeunes, c'est au tribunal, c'est à la justice, voilà, de trancher. Donc, nous nous remettons à la volonté de la justice. Voilà. Awa jama, on nani ko feƴƴi kon Matoto. Vous avez bel et bien entendu. Bel et bien entendu ko feƴƴi kon. Donc, ndaare ɗo ko feƴƴi Labe. Ato en waynodirde ɗo. Ndaare ɗo ko Labe nani. Ndaare ɗo. Ɓe mawɓe fulɓe ɗo ko heɓi e nder Labe. Jento ɗon naniro noppi mon ɗin. Sont rentrés avec leurs matraques, des cailloux, des gourdins. qu'ils ont brisé toutes les vitres de la façade principale. Il dit, il faut qu'on rentre dedans. J'ai dit à mon petit frère, parce qu'on était deux, enfermés dedans. Je dis, ne parle pas, tais-toi. Ils ont tapé, tapé. Après, leur chef a dit, continuons. On va casser, on va les sortir. On dirait qu'il y a des malfrats. Il y a personne. Ils viennent dans la maison de mon papa. Ils viennent, heureusement, une chance inouïe. On a eu. Ils ont cassé, hein, brisé complètement la porte principale. Donc, ɗum ɗo ko e nder Labe feƴƴi hanki, musiddaaji an wonɗi ndaarude. Awa, ko mi natta jamaa on, ñande kala e saa'i, ɓe inni on piiji waɗa e piiji buy, ko tawata sattendiiji e ko sattata e ɓernde an, mi tawa ko ŋaññaare waawata en dandude. Haray musiɓɓe ko wakkilagol moƴƴa, ta on décourage o, anndite ɗum ɗo kadi feƴƴay. E inchallahu, piiji buy no feƴƴude ka meɗen, ko tawata ko sattuɗi. Kono ko mi toroto jamaa on, Fulɓe ɓen, ko yen wallindir, yurmondiren, annditen hannde ko enen wona piyeede, wona wareede, wona letteede. E saaji ɗin fow, men wakkiloto, men holla programmeji ko men waawi kon. En artay kadi janngo e fii programme Dalaba on, mi jogike on ɗo leere feccere, lan anndi ko tanji buy. Haray si Allahu Lanɗo jaɓii, en yiitiday kadi janngo wano o leer ɗo. Lan toro kala hawɗo e vidéoji an ɗin, ko ya senndutu, fii yo musiɓɓe maa ɓen yi'u ko feƴƴata kon. Hannde référence mon on ko ɗo, ko ɗo feƴƴata, ko ɗo wonata fuu. Si Allahu Lanɗo jaɓii, nous vaincrons, camarades. Billahi wallahi tallahi. Inchallahu, ne désespérez pas, en laamoto leydi ndin, si tawi ko yo ɓuttu. Haray non, ko kamɓe anndi ko miiji, kono ko Alla anndi ko huuwata. Donc, min ko mi torto mo kala, ko yo wonu sempre. Kala ka wontirɗaa ka aduna ɗo, anndita leñol maa ngol no cukka. An kadi ka wonɗaa ɗon, ta sikkude ko Paykun Saare woni exil, walla Cellou Dalein. Anndu ko mone pullo woni ko ɓe woni. Donc, sa waɗi ɗum ka hakkille ma, a annday ko mentalité hombo jogitoɗaa. Je vous aime beaucoup, que Dieu protège le peuple. Ay tun ɓe tooñi en, wari en, ko hakkunde en e Alla. Mi haɗana on ɗo huunde woten ɗo mi yaadi. Wallahi billahi tallahi Mamadi Doumbouya jiiɓike o jiiɓoto. Parce que ka o fokkiti ton, Fuuta ɗon, o annday ko ɗon jiiɓi Alpha, jiiɓi Dadisi, jiiɓi Sékou Touré. O annday kanko kadi Fuuta ka o woni wullinde ɗon, walla ko sikki o déstabilisay ɗon, ko ɗon lannata fii makko. Ɓe wi'i, sofer no ka walla ngalla no ka tourna. Dieu pour tous. Allons seulement, on verra. Je vous embrasse. Bye bye.